Añár bídiyogan ze zeddúrot faro, ze zeddúrot fo, eddúror mazé hámaka cíyar goríba. Onoré ei óite kiyamot foijjonto añár hók onorár átot táibo. Zodi ke one añár bídiyo yían, añár bídiyo yían onor gelásor muúntu, mubáilor muúntu foijjé dé óile, tulí féilló dé óile, kiyamotor maçór din óileyo onor hók ziyán aññí onoré daitto diyí, yían hámaka cíyar goríba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allah pak robbul alamine aññí gunágaroré onorár duabar hoté Allaye rahám goijjé, korom goijjé, muhábbot goijjé, doiya goijjé. E hotálla bóliyoré aziya aññí gunágaroré Allah basai raikké ebong aññí onorár muúntu aái faijjí, hotá hoói farir, fottí din añár onorá bídiyo wagairá dehór. Onorá añáre dekódde, aññí eggúa gunágar manúicoré onorár muúntu Allah dehádde yíanolla bóliyoré, aññí eggúa komzor manúic onorár muúntu kessú hotá hoói fari dé, hotá hoibólla cúzuk diyé dé yíanolla Allah pakor beintahá cúkuriya. Tóile hás goríyoré aññí aziya e hotágan hoibólla saáidde, ze honó manúicoré, ze honó kiyóre, ze honó ál goré, caic goré, goór goré, muzori goré, éilla ze honó kiyóre, bíkka goré, honó eggúa manúicoré cóñço goríyoré hotá nohoibá onorá. Onorá becá-becí, koume onoráttu becá-becí hók ókkol faibóu. Kiyólla yían hoilé, eén eggúa hádis asé, ze hádisor mazé ze honó kiyóttu pawar asé, ze honó kiyóttu bol asé, éilla eggúa manúice ze honó kiyáre zubane otobá háte maijjé, gali-galas goijjé, hoctho diyé, manúic íbaye kiyamotor maçór din onottú hísab diya foribóu manúic íbaré. Manúic íbaré one ki gorí nofaribá, zubaneyó hoctho di nofaribá, áteyó ki gorí nofaribá, dúm gorí mari diyó mane hoói mari nofaribá. Tóile añára kessú aziya báiyaindóre hoibólla saáidde, añára honó kiyóre bokiyóre saksésful ói nofaijjóm. Añára honíkiyáre bokiyóre saksésful ói nofaijjóm. Honíkiyáre añára dhor lagaiyóre nizor ze honó cicoré hásil gorí nofaijjóm. Yián monot rakíba onorá. Onorá yar age, aññí yar age ekkán hoóilam, fúinno nófunó hoói nofári, kintu aññí yián hoibólla saiyúm onoráre, ze honó manúicoré, onottúare cóñço manúicor lóiyoré one hoziya nogoríba, onottúare cóñço manúicoré one buz diba, buz diyóre cúndor goríyoré buzái diba nobuzédde báiyoré. Ar onottúare dhoóñr asé dé manúic íbaré one izzot goríba, íbattú cíki loibá, íbaye nozanér fán laadde óile íbaré yián goillé gom óibo dé fólla, eén hoóiyoré hoibá. Kiyólla eén hoilé, aññí Muhámmod Mustafá sollalláhu aláihi wasallamor ummot, aññí bonda Allar, Allar bonda Rosúlor ummot. Añára céc nobi Muhámmod Mustafá sollalláhu aláihi wasallam, zibá néki, zibáre néki nobanaitóu Allaye asmán zobinoré foida nogoittóu, toiyar nogoittóu, eén hoódde éilla eggúa nobir ummot ói baade. Añár hotáttu, zubanottú manúice hoctho faiyóre zodi ke fissá zargói dé óile, onor fúañti aññí, boóut maincé eénoddé hoó, onor fúañti zaa foillé aññí jonnotoddú nozaiyúm. Zodi ke onor fúañti Allaye añáre jonnot dilé, jonnotoddú nozaiyúm. Eén hoói manúice gína gorédde no mor báiyain. Hás goríyoré aññí manúicoré cóñço goríyoré hotá hoóde e báiyaindóre, socél midhiyar mazé niyús goródde báiyain, especéli onorá manúicoré manúic bóli nobuzó, one Malaysia asó bóli, one Saudi Arobot asó bóli, one US ot asó bóli, manúic Ruháingya kemfor mazé, rifúzir kemfor mazé, hórat hahé boói táikke bóli, íbar théngor tóle meçi nái bóli, íbar inca gorí hotá nohoibá. Íba yó eggúa manúic, onor dóilla lal samara goríyoré, cúndor goríyoré, cef goríyoré, esit zaiyóre, íba hotá hoói nofaredde ri, tái nofaredde ri, íba gaa cúndor nosaádde ri, kintu manúiccúa har ummot, har banaiyá, yián saá foribóu. Aññí kabel, añáre aññí kabel eén hoódde óile, honíkiye kabel nohoibóu. Aññí kabel eén hoóiyoré arekzonottú hoówa foribóu. Mor báiyain, hás goríyoré, onorá zará bidecór báiyain ókkol asó, aññí ekkán hotá hoóilam dé yíanollá bóli, bicí báiyainde gurufe gurufe darir uore zaiyóre, naúzubilla min zalik, fólonar Alla mangói eén hoóiyoré, hoiyóde bicí asé, hoódde bicí asé. é dorónor ekzonoré ethék gorí hoóidde noó. Onorá zedune nehí ethék gorór, añáre goijjó de yían, aññí fanír faní, dudór dud, aññí honó kissú noó, añár nise nis nái, fise fis nái. Hodún manúicoré éilla gorí gorí onorá hotá hoónor duara, one ze zagar mazé zalla ham gorór, zibáye tuáñre essép goijjé, íbar leéidhar gua, íbar amír gua, íbar fóoccin hóndilla de yían onottú saá foribóu. Honódin honíkiyar mukót monot hoctho nóde, kintu one íbar faáthi óiyoré, íbar fokké zaiyóre hotá hoór bóli, one íbar ki goillá de, ekkán hotá asé, bafe zodiké éilla bicí bála ham dahá, bála ham goré, nizor fua zodiké hóraf óde óile, hone saibóu, haríkka saibóu, nizor fuaye hosúri goillé montor baf hóraf héen hoibóu. Ehón Arkán Rohingya Salvation Armyr amíre muhtaram zibá néki Abu Ammar Jununi Háfezullah asíl, asé, íbaye honódin honó manúicor monot hoctho nóde, kintu íbar hódun mataáte hódun has goijjíl de manúic accíl de, manúicor hosúrir duara íbattú aziya ziyólor mazé bonti ówa foijjé, íbattú becá-becí hotá ókkol fúna foijjé. Éilla añár dhíkka, tuáñr dhíkka manúic ókkolé nizor kaabu gorí nofaríyoré, nizoré nize kaabu gorí nofarí, nizor gairoti daháiyoré, Mogólloi nodaháiyoré, éilla ducmónolloi nodaháiyoré, nizor kóumolloiyoré bogaboti gorónor duara aziya ettóttor bodnam ókkol óigiyegói dé. Ótolla mor báiyain, hás goríyoré, becá-becí sinta báfona goríyoré, aziya aññí hoóidde añár dhíkka manúicoré, aññí eggúa komzur manúicor uddúa ítara ki goijjé, basitó noóde. Ruháingar maáni zano né? Én hoói fusár loór. Baade, maaré bóinor hát guccíre degói. Azarail alaihissalamor zimma honóggúa komóndharoré gail doódde éilla manúic ókkolóre noóde. Buijjó né? Ibá nobi ókkolór nobi, furá ibár nobuwot, ibáre diyé dé ettór zimmadari honóggúa nobi ókkolóre noóde. Eto boro nobi, éi ibár ummot ói baade, aññí edde one aziya eéngoríyoré gail didde, íbar ziyán ekkán súnnot, nobir súnnot falon gorír, ze nobir súnnot, ek ek súnnotóre amól goillé 100 cóhidor suwáb dibou en hoór, 100 cóhid ín hondilla, ze zagar mazé zaiyóre moidanot zaiyóre uggúa uggúa holla ek goni goniyóre 100 holla diyé dé edún suwáb faibóu, hoóilla, eilla noó. Cúde teikkáwa diyóre, cúde teikkáwa diyóre nobir súnnot falon hoóde noó. Teikka dito nodedde zagar mazé teikka di faredde óile, dedde óile, ze zagar mazé darí rakíto nodedde zagar mazé darí rakédde óile, ze zagar mazé néki jubba gaat dito nodedde óile, jubba gaat dedde óile, endilla zagar mazé zodi ki falon gorí faredde óile, 100 cóhidor suwáb dibou hoiyé dé. Tóile ótolla mere muhtorom buzurgó dustó, boóut hóraf gorí maáni ki, onottú hóraf ót dóilla aibóu. Aziya onoráre yián hoiyí dé, honókiyáre target goríyoré gali galas gorí nohoibá, buzáiyoré hoibá, uggúa maincóre tin motta warning dibá. Yárbaade fura maincé íbaré hoibóu, hoói baade buzí faribóu. Tóile aziya éne, hotákkan hondilla loiyóre hoódde, ki gorí hoódde yían buzá foribóu. Fuaye hosúri goillé bafor uore dábba forégoi. Honíkiyáre ethék nogoríba, ethék goríbolla éilla manúic. Ar ekkán ziníc, aññí ekkán, becá-becí ekkán kimoti hotá, añáttu hotá hoówa foittó hodún, hoói félaiyí hodún. Arkán Ruháingga Salvation Armyr mazé eilla ekkán hotá aññí nize yó bídiyo ekkán tuillí ar uggúa báiyor, becá-becí onorá fosón goijjó hotá beggúnor mazé ekkán hotá. Aám gurufór ziín néki education, ziín néki policy ókkol, éilla, naingaré ókkol, éilla political ókkol, éilla policy maker óite beggún laibóu, íin sára successful noóibou. Éen ekkán hotá hoóilam dé uá, yíanor mazé ekkán ziníc aám gurufór mazé, cúde Arkán Ruháingga Salvation Armyt noó, oinno gurufór mazé yó táibou, kintu, aññí ziyán buzír, Arkán Ruháingga Salvation Armyr mazé ódode, policy maker óite loiyóre, éilla, international level loiyóre ham goré dé, éilla manúic ókkol asé. Arkán Ruháingga Salvation Armyye éilla manúic íinoré ehón onorár muúntu practical muu nodahár, nuanér. Edún zuab diya foredde hone der. Gorí óiya goríbou, ekdin successful óile. Onorá yián buzóiya. Dhaktor Wakaruddin, Rezauddin, Thungkin, Shwe Maung, baade éilla éilla ziín niki dóronor zedún niki activist gorédde báiyain ókkol asé, onorá íinoré honóggua manúicoré basíto diyó né, íin beggúnoré manúice gom hoór né hóraf hoór, itará koumor muúntu aáiyoré hóoñla gáiye dé éilla sistem gorí hodún ham goijjé fán, éilla éillar mazé ki óigiyé goi, zehón bec communication óigiyé goi, forisoi diyé uçé boói táikke, hóde lidari gorédde eri. Tói yaiyó ziín niki asé aám gurufór mazé íin onorá daháile montor, ítarar thempú zaibói, íinoré koume deéi nofaribóu, fisóttu maní ki otolla bóliyoré, hánki zergáindar dóilla, éilla nóoibollá bóli, éilla noófan, koumor muúntu agottú nuanédde. Onorá bídhiyuwa zedúne deikkó saiyó, fótti ekzone fafán gorí cíyar gorónnan onor zimma. Aññí onoré eén hoiyí, one zodi hé fúni baade bídhiyugán cíyar nógoró dóile, kiyamotor maçót óileyo hókiyan aññí faiyúm eén hoiyí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.